Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mwandiruma ndi mano, mwandikanda ndi chala, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano, mwandiruma ndi mano. Ena asiya kuyimba mutiyang'ana. Tikalembese, Mulungu akudaliseni, ndizabwera tizasangalale pano, tizauzane chilungamo, kopita nduku. Boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndi liti? Zikomo kwambiri, zikomo, zikomo kwambiri. Choyamba ndithokoze nonse chifukwa chopezeka pano, aliyense payekha payekha. Mumve kuti kuchokera pansi pa mtima ndikuti zikomo kwa aliyense chifukwa chofika pano. Madam DC, ulemu wanu, amfumu athu, ulemu wanu, komanso a MP athu Madam Joyce Chitsulo, ulemu wanu, amayi ndi abambo, ulemu wanu. Nkhani yoyamba ndi ya msewu. Msewu waonedwa, msewu ndi wovuta. Ndakhala ndikumva za msewu umenewu kwa nthawi yayitali, ndi zimene akulankhula aphungu athu awa akunena zoona. Msewu ndi wofunika kuti ukonzedwe. Ndiye pokuti ine kufuna kulese nyefe pano. Iwe pali agogo apo. Nkhani ndiyoti ngati mbuyomu anthu amangonama, kumangolankhula zambirimbiri za msewu, tionesese kuti ifeyo msewu tiutani kodi? Tiukonze. Msewu kuti ukonzedwe umatenga nthawi yayitali. Utayambidwa lero sungathe miyezi 9 kuti msewu watha, ukhala ukupitirirabe. Ndiye ndikofunika kuti wachiyambayo achitani kodi? Achimalize, chifukwa pali chisimo choyipa kwambiri Malawi muno oti boma likayamba chinthu chabwino, ena kubwera amangosiya ali a chinali chauti kuyambapo zina. Tifuna msewu ife tiuyambe, tiutani kodi? Tiumalize. Ase wani wani ndamusunge kaye. Nonse amene muli apa, aliyense amafuna kuti zake nyumba mwakemo zizimuyendera. Aliyense mutha kumayimba pagulu pano, ndimanena nthawi zonse kunena kuti mutha kumaoneka matiki mataona ndi mavoti, taona ndi mavoti. Ayi, si inu mavoti, ndinu anthu, chifukwa aliyense kuti timusatire kunyumba kwake tikapeza kuti ngati ali mayi, mupeza ana kutuluka nyumba, amami, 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 amami. Ndi munthu amene ali ndi ana ake, ana afuna kudya, ana afuna kupita ku sukulu, ana akadwala apite ku chipatala. Ndiye tikamayang'ana iboma ili, tikamayang'ana anthu, sitimati taona ndi mavoti, iyayi. Timati onani anthu wache a Mulungu amene afuna kupangiridwa zoti iwo akamakhala nyumba azisangalala. Aliyense amafuna azisangalala. Nkhani timakhala pa pillow, timakudziwa pillow, ukamagona ngati uli ndi madandaulo ambiri amatuluka pa pillow. Zonse zachitika masana umadandaula pachani kodi? Pa pillow. Pa pillow pamatha nkhani. Tikufuna inuyo mukamakhala pa pillowpo muziti boma ilili litipangira izi, chifukwa muli ndi chikhulupiriro. Popanda chikhulupiriro palibe chimene munthu angachite. Ndiofunika kuti mukhale ndi chikhulupiriro, aliyense akhale ndi chikhulupiriro. Ndikupempheninso amfumu. Kuti pamene mukhala ndi anthu anu, chikhalidwe ndi chofunika. Achinyamata alemekeze makolo. Kuno nkhani zonena kuti o uyu nkhalamba ini mfiti, tiye tiyimenyeni, tiye tiyipheni, osamapanga choncho. Mulungu azakulanga ndikoyipa. Lero ine mukundiona chonchi, akundilemekeza vice president, koma ndikati ndikalambe, mva si mfiti amene iyi fo ndakalamba. Tonse tizakalamba. Nkhani zomamenya akuluakulu kuti ndi afiti, please, please, ndapota nanu, tisiye zimenezo. Ndikuyamikeni chifukwa anthu akuno ndinu anthu olimbikira ntchito, ndipo chitsanzo ndi a MP, ndi munthu olimbikira ntchito kwambiri. Sindikudziwa kuti chifukwa chanatenga azigogo ndikuwasiya uku, sindikudziwa chifukwa chachi, chifukwa chanati dzulo amandifunsa usiku akuti, "Inu, ndamva kuti inuyo mwapeza kafetereza pang'ono, ndiye mukugawa." Ndiye tikuti eh. Akuti ngati mukubwera kunoko kuthambani, ngati simbweresa fetereza wako azigogo anga, ine sidzakupasani moni. Ndiye azigogo ali apa, Madam Honorable Chitsulo, fetereza munandipempha uja wa azigogoyo ndamubweresa, tikupasani ndi mbewu zomwe mwapasa azigogo. Ndiponso mmene ndimabwera kunoko dzulo, ndimalankhula ndi a president kuti ndikupita kuthambani, koma Madam Honorable Chitsulo, kafetereza kanga ndapita nako ukuku, ati ndipite nawo ukuku, ali ayipita nako. Ndiye tithokoze. Ndifunanso ndinene pano, chilichonse ndimachita ineyo ngati vice president, wina asamazitanthauzire mwina mwake kuti kodi akutani, kodi akutani. Ndimasazika zimene ndikuchitazo, amadziwa kuti vice president akupanga ichi, akupanga ichi, akupanga ichi. Tili mu ofesi imodzi. Tili mu ofesi ingati? Imodzi. Zimene ndikulankhula pano ndikawakuzanso zansewu mwalankhula, njala mwalankhula, zakuchipatalako takaona mabedi mulibe, koma chipatala chabwino kwambiri, tiyesesa kuti tikupangireni. Palibe chabwino, palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimaposa munthu kukhala munthu wabwino. Kukhala munthu wabwino ndi chimene Mulungu amafuna. Tizikondana wina ndi mnzake. Uli ndi thumba limodzi la chimanga, mnzako alibiretu, tenga mumbali umpase mnzako adye, wampasa Mulungu. Timapita ku chalichi, ena mapita ku sikiti, osamati chilichonse bomalo, bomalo. Iwe sima ilipiri ukudya, mnzako ali ndi njala, mukufa ndi njala, koma silikupasani chilichonse. Iwe ikulili sima zikugwira ayi. Koma windovuta. Ndiye ndikupempheni kunena kuti aliyense wa inu akhale mzika, mzika yokonda dziko lake, osaononga zinthu zimene boma lakupasani, osaononga zimene boma lakupasani. Komanso ndikupempheni nonse, aliyense payekha payekha, kunena kuti mukhale ndi phindu pa boma limene likubwera, pa zitukuko zimene mukuona kuti mukavoterenso, mukalembese. Ngati munthu sunalembese, mutha kupanga moralo, mutha kugubuduka, mutha kuyimba amene mukayimbire, koma ngati simunalembese, mukavota ngati amene akalembesa ndi angati? Alembesa ndi angati? Amene sanalembese kumitengo uko ndikuona, alembesa ndi angati kumeneko? Ambiri kumeneko kusakuyimika manja mwina kapena mthunziwo. Alembesa ndi angati kumeneko? Zikomo kwambiri. Amene sanalembese, mukalembese. Ndinamona wina wache akufuna kulira chisankho chili mawa, ataona zina zache zikuchitika zokoma, ndimaine ndikamvotere basi, masantani sanalembese. Mukalembese, mukavote. Tikalembese, tikanani? Tikalembese, tikanani? Tikavote. Mbaizwa nyimbo nyamati panchenga. Panchenga limalere posewera. Panchenga. Panchenga. mwamphamvu, ndifuna ndikuuzeni nkhani yake. Panchenga. Panchenga limalero posewera. Panchenga. Panchenga limalero posewera. Huyu ni ndani? Huyu ni ndani? Panchenga. Panchenga limalero posewera. Tsono pano sipachenga tambanaiti, pano sitinabwerere kusewera. Tabwera pano kuti tikonze moyo wa ana a anathu ndi anawo. Dziko lino akamba za Kamuzu Banda. Akamuzu Banda kulibe lero. Akadapanda kupanga zimene apangazi, tikanakhala nazo? Ayi. Dziko lino ndi la ana a anathu. Tipange zinthu zoti ana a anathu akazabwera titapita azasangalale kuti ifeyo sitinapange panchenga iyayi, tapanga zinthu zowathandiza iwowo. Koma kuti iwo athandizidwe, zipatala zimene mukunena kuti ndakupanikiza nazoni, masukulu, zonsezo kuti zichitike ndi chani kodi? Voti. Ndimapereka chitsanzo uko kunena kuti kutha kuphika nsima ino iwe osayidya, ukuta? Uphike nsima osayidya, ukuta? Ayi. Mutha kukonda President Chakwera ndikumayimba ndikumapanga china chilichonse, koma ngati simunakalembese, mukamvotera? Ayi. Mukalembese. Mavuto ifa ndikapeza mavuto. Dziko lapansi likupita kwawo. Mukulankhula ngati mlozi wa mawu. Haleluya, haleluya! Dziko lisili limene linalili kale. Nyengo zikusintha. Amene amawerenga mawu akudziwa kuti dziko ili likunka kuti kwawo. Ndi amene amawerenga mawu, pali zizindikiro za masiku osiriza. Tingapange zina ndi zina, zina sizidzatheka mpaka Yesu kubwera. Ndiye zimene ife tingathe, zimene Mulungu waona kuti zizitheka, zimenezo zitheka. Munaona zitukuko zinayamba kutani? Kunyamuka. Mulungu anangobwera cyclone, anthu kufa, nyumba kugwa, kubwezeretsa chitukuko chanu kodi mbuyo. Chimene Mulungu analemba anatani kodi? Analemba. Sindikunena kuti wina azanena kuti akaunani akunena kuti basi dziko likutha, sapanga chitukuko. Ndikutero ngati? Ayi. Ndikuti ifeyo pa umunthu tipange chilichonse chimene Mulungu wachilola kuti chani kodi? Tipange. Inunso muyesese osaononga katunduyo, komano monga anthu amene tili pa dziko lapansi tione kunena kuti pamene tikukhala pa dziko lapansi tizizikonzeseranso aliyense payekha payekha kuti tikapita tsiku la chiweruzo tikalowe kuti? Tikalowe kumwamba. Aliyense ntchito yake pano, olo ine, olo aChakwera, nduna, a MP, Mulungu anatilenga chifukwa chimodzi chimodzi: tikhale daliso kwa anthu basi. Chimene Mulungu anamulengera munthu, munthuyo akhale daliso kwa ndani kodi? Kwa nzake. Ngati iwe uli ndi mamuna ako, iwe mkazi wewe ukhale daliso kwa mamuna ako, mamuna daliso kwa mkazi wake, ana daliso kwa makolo, makolo daliso kwa ana, aphunzitsi daliso kwa ana sukulu, ana sukulu daliso kwa ndani? Amfumu daliso kwa anthu awo. Ndiye zonse zonse zikatha, olo ineyo simazakhala kuti a VP tabwerani kuno. Mulungu azapanga zimenezo? Palibe a VP tabwerani kuno. Mulungu azangobwera, "Michael, apa ukuona machimo ako?" Ine, "Ambuye." "Waona? Eh, zipita uko. Ngati uli wakumoto ndiwacha ndikodi, ngati uli kuparadiso ndiwacha ndikodi." Ndiye aliyense azizifunsa, ine ndine daliso kwa anthu ena? Nkona ndinanena mawu pa tsiku lolumbira ineyo kunena kuti aChakwera ndi ine chimene timaopa kwambiri ndi tsiku la chiweruzo. Tsiku la chiweruzo. Ndikukuwuzani izi chifukwa pamene zisankho zikubwera muzimva zambiri. Satana alowerera, pamakhala nkhani zopeka zambiri. Mukudziwa iniyo social media masiku ano, anthu ena mabanja akutha social media. Angosuka munthu masipa Achokera mapasaka payozulo iya Chakwera kapanga iye akapita una waikawo. Ndabwera lero kuno kuthambani, ena akujambula zimene ndikulankhulazi, ena angotenga pang'ono ndikupotoza ndikumagawa. Osalimbana naye satana, naye apakale anapeza Hava aleya. Mulungu amati kuyamba kunama. Inuyo mukhale ndi chikhulupiriro. Ndikukamba izi kuti ndikuwuzeni, mukhale ndi chikhulupiriro kuti zichitika. Mukhale ndi chikhulupiriro kuti zichitika. Mavuto ndi amene wati pa dziko lapansi, koma monga boma tiyesesa. Pomaliza kwenikweni, anyamata ang'onoang'ono, limbikirani sukulu, mulimbikire sukulu. Ife tikupita, inu muzatenge dzikoli muzaliyendese. Mulimbikire sukulu, osati mwana anatopa siso apita ku sukulu. Uyu anatenga nguyenge kusafuna sukulu uyu. Tiye zabwino ayi, ana apite ku sukulu. Azigogo anga, ndikufunirani mafuno abwino. Fetereza a MP anu akupempherani, akupasani, akupasani. Tipempha kuti Mulungu atipase mvula yabwino. Mavuto onse amene mwanena kwa President ndikalankhula, kwa anthu ena sofika kuwauza ndikawauza. Chachikulu ndikuti Ambuye akudaliseni, mukhale ndi moyo wabwino, tikhale opemphera. Zikatha za padziko lapansi, kumwamba tikakumane, chifukwa chimenecho chofunika. Boma ili lipanga zimene lanena kuti lichita, komanso inu mukalembese kuti mukavote. Onapo Chitsulo, Joyce Chitsulo, ndikufunirani madalitso a Ambuye. Ntchito imene mukugwira kuno, Mulungu amene anakulenganiyo, zimene mukuchita zambiri zodabwisa kuti kodi uyu ndi MP anayamba liti? Anzawo sakuchita zimene akuchitazi. Ayi, anzawo sakuchita zimene akuchitazi. Nthawi zam'manyozesa munthu muli naye, muzatenga wina wake muzalira mama omwe awotu. Awo ni mphaso yanu kuchoka kwa Mulungu, awo ndidaliso awo. Akanakhala kuti sichoncho, sindikanatchulatu. Ine sindimanyengerera, ndikanakokamba zonsezo ndikuti a MP msale bwino asipapita, koma ndikunena kuti timaona takuti ntchito zaka zambiri ku ADRA mpaka pano ndikoma, ndimaona kuti awa ndopanda phindu. Kampeni ikavutika ndizakuwuzani kuti awa, awa, awa akunena izizi alibe phindu. Umboni wache ndugu, awa ali ndi phindu, awa, awa ali ndi phindu awa. Mulungu akudaliseni, mupitirize. God bless you. Abale anga, musale ndi Ambuye. Zikomo kwambiri. Amene asanabwere, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano. Mupite mukawauze amene asanabwere, boma lili pano, boma lili pano. Ah, mwana sukulu, ndingosankha mmodzi. Abwerani. Mwana sukulu amene atabwera. Ino kutabwera nyamata, mwana sukulu. Upite uku ya. Iwenso mwana wa sukulu tabwera. Iwe uja ase eya mami erani eya akale ababa. Tsononso agogo amodzi aamuna ndi akazi afikapo mwachisanzo chabe kuti mulandire fetereza, ena alandirabe ukoko. Ana sukulu, tikupaseni nyali za solar. Mukafika mkangoyasa ndi magesi basi, mukangoyera. Ambuye akudaliseni dziko. Mupite mukawauze amene asanabwere, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano. Mupite mukawauze amene asanabwere, boma lili pano. Mupite mukawauze amene asanabwere, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano, boma lili pano. Mupite mukawauze amene asanabwere, boma lili pano. Awa ndilawa, winanso abwere, chifukwa uyu ndi wawa, abwera wina wa. Manena kuti jambulina bwana. This is just symbolic. Ndepitani wayandikire bambo kumene mbali imene tiye ndife munatipite mbali inayi. Msadandaule. Umoja mangwini? Naona. Umoja mangwini. Tiye timene mbali ye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.